Damdamag ni Berto. Programa pakidarunan di pasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldawa po iti Biyernes 20 mabilang iti bulan ti Enero 2023. Manibuda po iti ENR Online. Idanon na kada kayo ti sabal pa aparang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dere abo di pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Idasarmi apo di damag nga hindi pagsasaritaan ken pagsinukatan ti kapampanunutan nga amumi apo nga paadda pakasiknantay amin asa nga pada. Okay, diti damag nasyonal, Senador Amy Marcos kinundenar na po dito inaramid ti Bayambang PNP, Bayambang Pangasinan nga panang paibabawi da itinagbalin nga rakurak ti asawa ti nagpakamatay nga mannalon gapo iti utang na nga nagpuunan na iti sibuyas gagiyem ken kakabsat. Iti sa bali nga bangir, panakay baba ti taripa kada electric vehicle, spare parts, debone meat, pinaburan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Iri sa bali nga bangir, Department of Education Executives wenno nangangatong opisyales ti DepEd, pakaskaswan ti Senado, gapu iti gagatang da iti overpricing nga laptop, outdated pa gagiyem ken kakabsat. Iti sa bali nga bangir, oil smugglers innaganan ni Senator Raffy Tolpo. Digiti apo digiti damdamag nasyonal ken adapay gayem 40 apo nga opisyales ti Bureau of Customs ken Customs Department of Finance nga mabalin na maggisa gapo apo ti pa nakapaspasamak wenno pa nagraira ti smuggling diti pagilian. Ken padaanan nyo ti live ken exclusive nga interview ti apo ken Honorable Mayor Joseph De Lara iti Sulsuna, Ilocos Norte. Ya, kalpasan na po ti epekto ti pandemya. Medyo limukay ti pandemya nga maipalubusin na po ti panagtitipon ti tao, panagselebrar ti nagdudumang aktibidad. Amuin tayo, anya apo nga ti pakaidumaan ita ti selebrasyon ti fiesta ti Sulsuna nga naawagan Gameng Festival. Padaanan nyo apo dito inuman tayo ken ni Mayor Joseph De Lara iti Ili Sulsuna. Daytoyen ti sumbat ti nangato Agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa Agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, itinababa Agastos, babayan kariri produkto ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manikot kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwakin naman matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Inikaw dyan nga Mias 2022, Bueno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 ini mismo Akalaya Beach. Di kayak mga dua, gaputan na saya at ken manakikayem yak tigikwa, ken tidak serbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dito palipatan na parang titipon, gaputa sinegi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwakin naman matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ni reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka naging inikalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, ini pa nagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasnek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto ini Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, ini pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kadag ini patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Keno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, sa nga pulo ket siyam a minutos kalpasante oras na yung alas 12 gagihim kayong kamsat. Kinundenar apo ni Senator Amy Marcos ti nagbalin niya aksyon ti pulis kapulisan ijay Bayambang Pangasinan gagihim kamsat kontra kadeti asawa ti maysa nga mannalon nga deti nagpakamatay malagi biapo di in ano tay di kalman nga adda ti maysa nga sectoral representative diputado nga kayat na apo nga mainvestigar di mang manipular iti presyo ti sibuyas gaput adda di kiti nagpakamatay nga agmulmula apo iti sibuyas gaput pa nagpabrukda gagiyem keng kaabsat. So, idi nag-hearing ti Senado, inline na po iti presyo ti sibuyas, adda di kiti na-imbitara na po nga mannalon. Ket dito asawa dito nagpakamatay, nga mannalon na po ijay Pangasinan, may sa kadagiti speaker. Wenno na pagsaludsudan, gagiyem kabsat tapno palawag na dito pa nagpakamatay ti asawa na, gaputa nakautang kano ti ado, nagpunan na siguro iti panagbulat ti sibuyas, idi kuan na broke, aumet pangalan at pagbayad na nagpakamatay. Idi may isang rakurak, kinuna ni Senator Marcos, nga namin 5 nga beses, dano na po iti biyang ti Senadora, Amy Marcos detoy, nga namin 5 nga daras nga napan dagiti pulis ti Bayambang Police Station idi pagtaingan ti agnagan Merly Gallardo tapno pagpirmaen da apo iti affidavit gagiyem keng kabsat nga mangibagbaga nga saan nga husto di iti imbaga na wenno testimonya iti hearing nga inyuswat ti Senado. Napakasama namang mga pulis na ito gagiyem keng kabsat nagdakes kayon nga po pulis kayat ti Senado nga palawlawagan no anya ti nagpaiso detoy gagiyem keng kabsat tatamapan nyo pa ibabawi dito nagbalin na po nasa pataan na palawag na yan ta Senado gagiyem keng kabsat ni Merly Gallardo inimbitaran mismo ni Senator Amy Marcos idi pa hearing ti Senado idi aldaw ti Martes Enero 17 gagiyem keng kabsat
nga daytoy ket asawa ti Mannalon nga agmulmula ti sibuyas nga kagawad pay apo nga nainaganan Roger Gallardo. Nagpakamatay ni kagawad Roger Gallardo gapu pay laeng apong iti dadakkel ti utang na iti bangko nga immabot iti 1.7 million pesos, Maria Josep. Tinasao nga rakurak ket question ni Marcos tinagbalin niya aksyon ti local police. Ini pa nangay doulo apo ni Police Chief Master Sergeant Eduardo Santiago gapo apo dito panangpilit da nga mangpasardeng iti nasao nga misis gigiyem keng kamsat. Kunana nga biglaan kanulatan ti panagtuktok dagiti pulis iti ruangan ti pagtengan ti nasao nga Mannalon tapno pagpirmaen dalaeng apo kaditi na sapataanen nga salaysay ket mabaliktad ti inrakurak na iti Senado nga deti apo ket nangitunda apo ti panagbutbuteng ti nasao nga asawa ti Mannalon nga agmulmula iti sibuyas, Maria Josep. May palagi pa po nga nagbalin niya emosyonal ni Merly Gallardo, iti nagbalin niya testimonya na iti Senado, nga nangisalaysay iti panagpakamatay ti asawa na gapu iti pannakailumlum na iti utang gapu paylaeng iti sibuyas. Malaksid iti mister na at dapay upat nga sabsabali nga nagpakamatay iti isumit laeng nga rason wenno problema parikot gagayem keng kamsat. Agasin nyo meten apo nagpalawag ijay. Anong to nga ruden ti agbalin niya di pa'y maipit. Sinot nang imbitar? Senator Marcos. Gagayem keng kamsat. Napan ni ijay, nagpalawag. Napan ni pulis, pabaliktad na diyan sa patana. Gagayem keng kamsat. Anong tupay nga rin dito? Itatam, mabutengin. Siyempre, para siyang naiipit ka ni nag-uumpugang dalawang malaking batong ako na iti Tagalog. Gagayim keng kamsat. Pulis deta. Pulis na kita. Anati, susapo, naglaad-lakit din na po nga pakais-istoryaan. Di kiti kaming tinailya na pulisya dito. Anat pambaranda. Anati sinot na kinmandar kadakwada. Nga adakasta nga napasamak, nga napan na sinapataan nga inpalawag iti Senado, ket mapampabaliw-baliwan, mga rami dapat ikasla na sapataan, nga palawag kasaut pa ng sapataan, ket kapilitan in tabalayda, nga pagpirmaen, ini kasta apo nga, mangi-withdraw, kadijay nga nasao nga palawag na, gagiyem kakabsat. Pero, padasin tayo apo ngayon uneg nga panunutin, yun uneg tayong analisa rin, apay nga mausar ti pulis nga mapanmang papirma kadeti nga asawa ti nagpakamatay gapu iti kidadakkel ti utang na nga nagpuunan na iti sibuyas gagayem keng kamsat. Apay nga mausar ti pulis. Di ba ni Senador Coco Pimentel together with iti may sapay nga diputado masapul kamaten kunana usaren ti DOJ ti NBI tapnon ti kasta kamaten da digiteng manipular manglukluko iti presyo ti nasao nga produkto ni Senator Coco Pimentel ti Senate Minority Leader EJ Senado gagiyem kay kamsat kunana nga adda digite ganggan naet nga manipular, mangidikdiktar ti presyo dito yung produkto ken sabsabali pa nga agricultural products. Kinondenar pa ni Coco Pimentel, Senator Pimentel, ti lukat ti administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos iti panag-import iti sibuyas nga mabalin nga mang papatay iti sitwasyon digiti Mannalon gagayem keng kamsat. So, digito ya po agsasalisal ni Pimentel kontra iti inaramid ni Marcos. Adamit digiti pabor iti inaramid ni Marcos. Aglalo ti adado, amok nga adado, apay. Agrigrigat tapo digiti adaan iti business nga makaus-usar iti sibuyas. Agrigrigat da gapo iti presyo ti sibuyas. Gagiyem keng kamsat. Imbes nga daganan siya halos parehon, halos tabla maabak. No kumo laki na inket di pinggit mo ket tabla maabak ka. Gagiyem keng kamsat, ngem dakdakel ti tsansana nga maabak ka. Gapo iti agda mga presyo. Gagiyem keng kamsat. Itata,
kasla da paglawlawagan na, kasla kayat kunti mamati, no pay kaditi mo na apo panang diskutir ko dito, panagsarita kiti dito, ket amangan tadamaris politika na, kasi minority leader, amo tayo nga dagiti Pimentel, ket saan da apo nga naurnos iti beneg ti politika, kadagiti Marcoses, gagihim kay kabsat, gapo iti napasaran kano ni dati nga senador, dati nga Senate President Aquilino Pimentel Sr., gagihim kay kabsat iti administrasyon Marcos, dahil dati nga Presidente Ferdinand Edrelin Marcos, di ba yun yung mga lumalabas, okay, baka damaris politika na kung nakaro dili. Ngamita, gagihim kay kabsat, mismo nga ni Senador Amy Marcos tinang kondenar iti dating inaramid ti biyang ti Bayambang PNP station nga napanda panang serrek panang danon kadetoy Merly Gallardo asawa ti nagpakamatay nga manalo ni Bayambang Pangasinan gapo iti kadakkel ti utang na iti nga nagpunon na iti sibuyas den timmalpak gagingem ken kabsat nagbali na po nga pera na naging bato pa ti ayan na nga pagdaksaan na nakautang pay gagayem. Apay nga mausar ti Philippine National Police nga mapan yan ni Merly Gallardo tapnon ti kasta agpirma ket ibabawi na di mununan nga nagbali na rakurak na ejay Senado gagayem kay kabsat ti aking nga to nga balay pagpandayan linteg apo so nukit kitain tayo kaslala, okay, kasangwanan itultuloy tayo dito po, ada na po itilinya, ti madidayo nga Apo Mayor, ijay Sulsuna, Ilocos Norte, ni Apo Mayor Joseph De Lara. Naimbag nga malim mo, Apo Mayor, thank you very much, sinipaay mo nga gundaway, di programa tayo, damdamag ni Berto, makasarsarita da kaman, pakasiknan, iti dito yung mapaspasangasangan, nga fiesta, ti ili, ti Sulsuna, Apo Mayor. Okay. Ana di kita expectarin tayo, Apo, iti pan nakaselebrar, ti Gaming Festival, para di dating nga in 2023. Apo Mayor, good afternoon. Please go ahead. Siguro, expectado tayo ito at ang akasla ini, ganda mo na, adungan mo, di kita intention na may makiparada kada ito amin. Nang nangro na yung department tayo, tayo so ti open room. Ti parada. So ti pinanglukat, ti piyesta tayo, to 24. At nakiparticipate namin dito sa Department of Education, dito DSWD, dito Sulsuna Baway, and siyempre, dito kwa tayo, dito Community Day, then after that, SK, Miss Gay. Okay, so how many days? Manong Aldo Apo, dito nakasagana nga pa nagselebrar, ti Ili Asulsuna. Bale, mangrugit tayo di 24 hanggang 29, 30. Okay. Almost 1 week. Okay, do we expect, Apo Mayor, dito kakailyan, ti Ili Asulsuna, agnanay di balasyo tao, medyo limukayan ti sitwasyon, gapo kini pandemya, nga umay bumisita, kasi damag ko, adon, dito nakasagana nga sumangpet, Apo Mayor. Well, Ado din nag-commit mo may adami naging taga-Sudati Sulsuna Paway inimbitaran da ka ti JD timbagada nga sumangpad damin dito pinagpiesta tayo. Okay. So ada na ikari nga rabi para ka dito balikbayan sa po Mayor. Ada po Robert 27 to DI. Okay. Naawagan Gaming Festival, deti so treasure kinabaknang nga salsalimit-mitan ti Ili Asulsuna. Is there any product from Sulsuna nga kasla mai-feature ita Apo Mayor para iti detoy celebration, kaunaan na celebration ti fiesta ti Sulsuna after ti naiget nga pandemya, Apo Mayor? Well, nga rod. As usual, Robert, nga at dati gaming tayo nga pakita nang nangrona at manay nayunan digite treasure tayo kasi kung digite pakita tayo digite organic vegetables at dito digite malako dyan nga sibibiyag nga lettuce kada carrots
Dagat at Purawon nga sa kerosene. Radish, yan, lettuce, radish, bagyo beans, etc. Tahan lang nga ipangita mi, nga nga di bagyot di pagbulaan ti kastoy, yung di pati sonso na itata. Okay. Okay. So ano, numarugyanan dito yung selebrasyon na naidisiminaren ti kada aldaw para iti pa nagselebrar, Apo Mayor. Gwen na po, Robert. Okay, what about farmers? Ano ti partisipasyon ti farmers? Amok nga baka 80% or less kariti tao ket engage in farming. Iti biyang ti sulsuna and amok nga isudat ti paggapuan ti gameng ti nasao nga ili. Kumusta ekman ti naikari para kariti man nalon, Apo Mayor? Well, dito may quality naititid tayo na tulong kanili farmers, kaya damit, ipakita na kariti tao, no naman dito naititid dito yung administrasyon, kadakwada dito farmers. So nga, nang formada, ti organisasyon da, tinederate da. So nga dito Solsona Federated Farmers Association itata, ket pakiramanan dito babae. Dito IC, kata amin, nakikwada nga kaya't dat magipartisipar. Isudat ni mismo nga nagboluntaryo nga makipartisipar da dito. Iso nga dajay pananglukat tayo ti piyesta. I-deklarar tayo ti pinaka-i-deklarar ti panagpiyesta tayo. Iso umuna dito idata nga maselebraran dito Farmers Day. Okay. So sir, ada ka di ekspektarin tayo national dignitaries or provincial officials nga naimbitaran para itinasaong pa-selebrasyon ti Gaming Festival, Apo Mayor Joseph? When Apo Robert, the national officer, that is Secretary of the Department of Public Works and Highways, yan tayo, kabagyan tayo, kahit napantay mo din na iban. Okay. What about Apo Balisakan, Apo Mayor? Well, karuno tayo itong batinya, duma namin digit kay bisita tayo nga kwa. Dati mo't mumumay no kwa, ang rona no dito okasyon ti Ablan Memorial Academy, sa iso na rin produkto dito Ablan. Okay sir, maraming salamat itindad mo agundaway. Amo kadu kita tatan na nalawlawagan para iti dito naindaklan nga selebrasyon after ti pandemic. No adda dito man fiesta message mo kadito kakailian dito ili asulsuna, Apo Mayor, please go ahead. Well, lakit iawat ko nga dito kablaw ko kadito kailian na may na makipagpartisipar dito manipod panangguging ganang balpas celebraran tayo ipakita tayo nagmemesa tayo nang nangruna itatang numutibyan kaya raman ang Vice Mayor kinikitanggod niya bayan may mesa itata awan tisunget nga opisyal at tatili so nga may mesa kami kahit may mesa tayo nga mang-celebrate dito kahit bakit tayo sa dito unity wano pinagmemesa dito opisyales din kaya kaskada kayo ako nga kailian nakita yun no anati nagapuanan nagbalbaliwan itata tiili nga sulsuna awampay wano dito may kapito nga bulan selang di pa nagtugaw dito baro nga administrasyon Apo, makita yo di Ornos dahil agtuturay itata. Okay. Okay sir, maraming salamat, Apo Mayor Joseph De Lara sir. Thank you very much. Thank you.
Okay, so diya po ni Apo Mayor Joseph De Lara manipod po ti ili ti sulsuna sekna na po kadito gaming festival nga maselebrara na po mangrugigaya men into no 24 gagayim kay kamsat ado di kita gin imbitarin ket weng kunak met maki sakit din ti paspasukwen yon weng kunak ano na po di kita happy fiesta sulsuna is my second hometown gagayim kay kamsat dito ay kasitsuan dito sitio Gamben naimbag nga aldaw naimbag nga malimyo amin happy fiesta kunak ni Ronald Mariano ket tununot fiesta at baso kunak ket sikat mangiset ko na okay so good afternoon dito Mariano family dito Gamben Agustin family naimbag nga malimyo amin po kenta kay aminen dita Sitio Gamben, Barangay Juan, Sulsuna, Ilocos Norte, Kensi Bubukel, nga Sulsuna, happy fiesta. Kara kay amin na sa kapada, after po dito pandemya, medyo nairot ti sitwasyon na di kita ili apong ag fiesta tata, amok nga talaga ibukbuk da. Keta ti expectation na po di Sulsuna, ado nga balikbayan sa ti mapan kasko na ni Apo Mayor at dari kita nag-pledge nang ikari kayong kuanan hindi na imbitaran babagayin ka di kita taga-Sulsuna nga di balasyo tao especially Hawaii nga agawid da di kita classmates ko i-jacket ko na da kita pasensya ka no di da kan tumasangog kaputa agawid di kita kakabagyan mi ko na da kita okay lang kunak ba basta masangodak di kita taga-Gamben City kunak ma di ngamin okay so once again happy fiesta so expectarin tayo abot tinaindakla na selebrasyon ti Gaming Festival ijay Sulsuna Ilocos Norte gagayim ken kaamsat ngidalwa na po ni Honorable Mayor Joseph De Lara ni Apo Vice Mayor di Apo nga kaming ti Konseho unity panagkaykaysa panagkakasurutan panagtitimpuyog napay mabalin na panangi yulog iti sarita nga unity gagayim kay kamsat ti maysa kadigiti kang runaan nagagima po ti Sulsuna para iti deto nga panagfiesta awang kanut sunget no di ba sunget no kunada ket diti no gitaep ka ti bagas ada diti ikatem ti hana na buksilan gagayim kay kamsat okay so congratulations happy fiesta kada kay amin di kita maawardan amo kado di kita maawardan congratulations di kita makurunaan gagiyem kay kamsat congratulations kada kay amin sapay ti panagfiesta amo ti panagfiesta gagiyem kay kamsat aktibidad pang relihiyon detoy ngem gaputa kayat met tinagargarbo apo di kita tattao especially ag tuturay kayat damet ti agdidin diskurso ti rabrabe ag kikinnari ag pipinnalakpak ag kakatawa ag giisem no daduma ket maliblib tawan tay samet ten di ususto nga anag ti fiesta gagiyem kay kamsat nga fiesta deta apo tina ituding mangitaktakder nga patron idi maysa nga lugar nga isu tikas larangtay tapnon tikas ta umasideg ti ili ken digiti umili ken ni Apo Dios ket may daw-dawatan di adupay nga grasya digiti tao nga lumugar yan po yung fiesta gagigihim kayong kaabsat but santay nga mababalaw gapo ta aldaw ti panagragragsak gapo iti patron nga nakaikarya wano mangitaktakder when itaktakder ti ili saan niya maliklikan na po nga adda di kita mga ramat ti detoy nga kas panagtitipon, panangipakita ti ragragsak, panagpipin na dayaw, panagpipin na sensya kadada amin na panangipaay iti honor ken dayaw po kaditi sabsabali gagiyem ken kabsat but ti talaga nga fiesta po ket itaktakderan na ti aldaw ti patron ti ili nga isu ti agbalin ko mga rangtay tapnon ti kasta kadwa digiti umili amang idawdawat ti adadupay a bendisyon kastamet ten grasya nga maipaay iti si Bubukel nga ili kang runaan na dagiti umili. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, pagyaman ng tepe apo ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, ada kahit yung apo nga ikonsultar iti doktor, nga rikriknayan yung apo kanina bagiyo, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much, TMT Construction Company, the Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin na po construction assistance, nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga Serbian, TMT Construction Company. Babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much pa iti John Floor Apartment, Barangay 50 Butong, Lawag City. Babayan ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manibuda po iti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Pagilianya, Espanya. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat po Gadlawin Carbas Aircon Service Center, Balintawak Street, Lawag City. At daan ka rito nalaring aircon technician, tapno urnusen dapo di problema ti aircon di tilugan nyo. Babaeng ka ni Engineer Neil Jose. Okay, o panapulo ka 4 minutos, kalpasan ti alas 12. Sublianan tayo apo dito panang kondenar ni Senator Amy Marcos, iti Bayangbang Police Station, iti Pangasinan, na kalpasan niya na panda pinasyara po ni Merly Gallardo ket pagpirmain damit din po iti panangibabawi DJ nagbali na rakurak na po iti Senado no anat rason ti nagpakamatayan ti asawa na nga may sapay nga kagawad gagiyem kay kamsat nga etiket ni Roger Gallardo kunak itay nga kadigiti naglabas nga aldaw Senador Coco Pimentel kunana patsin na nga dariti ganggan na nga mangman manipular iti presyo ti agricultural products especially sibuyas kasla ti panangiturong ni Pimentel ka DJ rakurak na apo ket diktara na po digiti outsiders ti gobyerno gapo iti panangi lukat da po ti importasyon gagigim kay kamsat so idikalman adamanen sa bali nga nangibaga nga iman manduna wenno kasla idirdirhina DJ rakurak na iti biyang ti Department of Justice tapno ti kasta usarenda po ti biyang ti National Bureau of Investigation ti bureau apo nga aginvestigar kadagiti mangman manipular ti presyo supply dagiti agricultural products iti pagilyantay nga Pilipinas. Unahin natin yung kay Coco, Senator Coco, gagiyem kay kamsat. Hindi Coco Melon, Senator Coco Pimentel, gagiyem kay kamsat. Unahin tayo, adda pamatik ko na nga manipular ti presyo ti agricultural products babenti diktar dagiti ganggan na kunana gagihim kay kamsat so that gapoy ti deti nga nagbalin nga takwat ni Senador Amy Marcos nga napan dagiti pulis iti pagtengan ni Merly Gallardo asawa ni Kagawad Roger Gallardo nga nagpakamatay gapoy iti dakkel nga utang na nga nautang na detoy para iti pagpunan na ti sibuyas.
anat pakausaran tibiyang ti Philippine National Police. Tapnon ti kasta isuda ti mapangken ni Gallardo. Sinot nagmandar gagiyem ken kamsat ti kadihepe nga ni Police Chief Master Sergeant Eduardo Santiago gagiyem ken kamsat. Isuda kadi iti nagmandar wenno adda kalkalubanda wenno adda nang mandar kadakwada ket umarngi wenno kumanunong kadati nagbalin na po nga rakurak ni Senate Minority Floor Leader Coco Pimentel nga adda digiti agdikdiktar ket adda digiti kasabwat na nuganggan naet nga kasti dinakamat ni Pimentel sinno digiti galamay ni ganggan naet ditoy gagiyem kay kabsat amom kada tayo nga Pilipino no ganggan naet ti pagsasaritaan uray pagilyantay ti ayan tayo gagayim keng kabsat secondary citizen tayo compared to foreigners especially digitay babaknang nga ganggan naet nila pagariga mo na kit makaasawa ta karubam iti ganggan naet no nagbakasyon kurang na lang nga ilwam di ngamen mayat kayo ano di kayo kadito ibagbagak gagiyem di ba ganyan yung nangyayari digitay tourist spots tourist destinations hotels restaurant no naggedang kay ken ni ganggan naet nga adday jay ti panag-riknam latta mas pabor, mas dekalidad nga serbisyo ti maipaay keng kuana. So, yan yung no pay addalinte gapo nga dapat adda equality, gigiyem keng kamsat ken saan lang nga dito equality kukwatay dito, nasyon tay dito nga mabaling nga isudat agari-ari. O tata. No, saan yata nga dito ket mang suporta apo iti nagbali na rakurak ni Senador Coco Pimentel nga adda digiti ganggan naet nga mang manipular iti pasamak apo iti merkado seknan kaditi agricultural products especially sibuyas gagiyem ken kaabsat no kitain nyo saan nga adayo nga tay panangipapan ko wenno analisar ko ket isumet ti analisaryo gapu kaditi mununa nga rakurak gagiyem ken kaabsat medyo awan man apo tinnaganan ni Pimentel no siya sinno ngem no digiti nga pasama ken itatamaysan ka iti Marcos ti mangkung kondenari ti bayang bang PNP di Pangasinan gapu iti naramid nga panang bisita ken ni Merly Gallardo tapnon ti kas pagpirmaen da po kas lala affidavit of desistance no kuma nagsaklang kita adday jay adday jay prosecutor DJ piskalyan kita mapamo pagpirmahin ti affidavit of desistance tapno awan DJ kason awan DJ awan DJ nasaong reklamong gigiyim keng kamsat. So siguro medyo apektado ni Senador Amy Marcos iti detoy gaputa ni Gallardo imbitado apo ijay Senado tapno agpalawag ket ilawlawag na tinagbalin nga takwat na iti napasamag iti asawa na nga nagpakamatay kinumpirmaran na iti Senado nagpakamatay ni asawa ka Roger Gallardo nga kagawad pa iti barangay gapu iti kidadakkel nga utang na dimmakkel nga utang na nga imabot iti 1.7 million pesos gapu pa ilaeng iti sibuyas ayun malaksid ken ni Gallardo adapay upat nga sabsabali apo nga kaastoymet tinagbalin nga kaso na nga detiket na rakurak ti maysa kadagiti diputado idi kalman nga isu DJ inyadress na DJ inyadress na po DJ kalikagum na nga tibiyang ti Department of Justice imanduna itibiyang ti National Bureau of Investigation tapnon di kasta aginbestigar kadagitoy nga paspasama kapo iti pagilyan seknan ti sibuyas so suma total para iti kapampanunutak when lansad ti nanumo nga magawat ti kapanunutak may panggep iti detoy mabalin nga adda kinapudno na po diti mununan nga rakurak nga adda digitay mangman manipular iti pasama kiti merkado seknan ti supply seknan apo ti kaadda digitay nagduduma nga produkto nga mangpapapatay iti produkto tayo wenno saan adda mang bikbikkel iti isuserrek digitay supply tapno adda maipaga nga artificial shortage ket ngumina ti sibuyas in saan ba yon
in Visayas, dadi kitay naglako apo ti 70 ba? 70? 8 to 15 pesos per kilo. Idi madamag da po. Madamag dan ti presyo di Manila. 700 to 750. Dandani agpuligos apo diti tinged da. Iti wingi-wing da. Iti pan nakadismayada gapo. Iti pan naka gundaway di produkto da. Gagayim keng kaamsat. Ya? So, di ti saan niya nasaya at mapaspasamak diti pagilyan. So, let's wait and see. Kitain ti hapon natadang diti ka probinsyante nga senador, kabsat ti presidente, Senador Amy Marcos, iti dati nga nagbalin nga adang ti pulis sa EJ Bayambang, Pangasinan, na nga apanda pa ng papirma kano kada ti Merly Gallardo, iti kasla na sa pataan nga salaysay nga ibabawi na apo, dagiti nagbalin na rakurak na EJ Senado, bayat ti panakayuswat ti hearing seknan iti estado ti Sibuyas. Daytoyen ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti taraken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatangen kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ken para kariti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may ipanawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Dembay minutos agalaunan. Thank you very much to the St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Babayan ka di Dr. Alan Taylan. Dari kita rikrik na inyo apo iti bagiyo. Kit di maki agpakonsultar ti doktor. Turongin apo ti doktor mapagtalkan. Dr. Alan Taylan. Thank you very much to the John Floor Apartment, di Barangay 50 Butong, ti Siyudad Tilawag. Babayan ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much by the TMT Construction Company. Masarakan dito ako di 48A, Kabungaan North, Lawag City. Gagiyim kayong kabsat. Amin na construction assistance nga kasapulan nyo. Mabalin na kayo ang serbiyan ti TMT Construction Company. Babayan na po ken ni Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much, Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, Balintawag Street, Lawag City, at daan ka dito na laying aircon technician nga mangurnos iti problema ti aircon tilugan. Babayan ken Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, ken Ma'am Esmer Galisinao, edi Barcelona, Pagilian, nga Espanya. Okay, may panggipelay nga po kasi kita smuggling, smugglers, smuggled items. Nakasagana nga mapaawagan ti agarop o patapulo apong opisyal ti Department of Finance, Bureau of Customs, kan sa Balipay, dati ka na dapat nakainaig na po ti SWAT nga investigasyon ti House Committee on Ways and Means,
gapupay laeng nga po iti kunaenda nga panagraira apo ti panagipuslit when smuggling kada iti agricultural products dito Pagilian, Pilipinas. Kalikagom ti chairman tinasawa committee iti ginbaba balay pagpandayan linteg nga ni 2nd District Albay Representative Joey Salceda nga may kanti paglawlawagan ti ken may paay ti hustong aksyon na hindi pa nagraira apo digita smugglers mo nagipuspuslit dito Pagilian na manamnamang nga magisar gisaen ni Salceda digiti members ti committee Kamara da Finance Secretary Benjamin Jukno, Customs Commissioner Yugi Ruiz, sekna na po di problema nga segon iti agpampanday linteg ket saan nga maawatan wenno saan nga nakaawat para iti sang Kabagilian gapot malaksid nga ditoy apo malaksid nga ditoy ket illegal daytoy pa iti ramot ti korupsyon ken kastamet ten panang papatay iti lokal nga industriya. Kinagpaysuna adda upat nga agsisina nga napanagkumpiskar kaditi illegal nga kargamento ngayon yuswat iti bulan ti Disyembre segong ken ni Salceda. Malaksid iti datoy adda pay agarop 7,000 tonelada ti asukar nga nakumpiskar metlaeng itay napalabas nga bulan ti Agosto itay napangatawen. Sinyales kunana nga at large scale dakkel apo nga pagsamak iti panagipalusot wenno panagisirek kadagiti kontrabando. Imunan nga the report apo nga datalo aging ganat upat nga dadakkel nga smugglers nga gup operate dito Pagilian partikular nga tututukan da ket ti operasyon ti maysa nga alias Amina nga napigsa kano ti kapet na apo ti Department of Finance ken ti Bureau of Customs. Ni Amina ti maawagang nga reyna dagiti smuggler base apo ti impormasyon nga panangariglo na iti kaudyan nga kargamento na nga nakumpiskar. Dito'y met nga ukagen ti Kamara ti pamati nga adda iti panagkukonsabo dagiti switik nga opisyal ti gobyerno ken local consignees gapu pay laeng ta mausar digiti smugglers tapno usarin ida digiti smugglers tapno makalusot dagiti negosyo da. Ayan adda pay sabali apo ni Senador Raffy Tulfo innaganan na apo digiti agipuspuslit met ti petroleum products gigihim ken kamsat. So padaanan nyo apo kadi sumarsarno nga parang di programa tayo damdamag ni Berto ente deto medyo ikante ti importansya gagihim ken kamsat gaputa higiti apo timang papatay kada tayo nga lumugar wenno Pilipinos aglalalo no ti kasabwat da digitay ganggan na gagiyem ken kabsat di pahikit dinay datay ti agikarkaro na po ket dat isudat bumakbak nang papatayin da tayo no. Inaganan ni Senador Raffy Tulfo digiti oil smugglers dito Pagilian. Inaramid dito iti diputado iti consultative meeting may naig iti estado ti implementasyon implementasyon ti fuel marking program ti Bureau of Internal Revenue wenno BIR pakiramanan ti Bureau of Customs diretsa nga binigbig ni Tulfo ti maysa nga agnagan Don Rabunza nga dati ket mabigbigbig iti nabutas nga dati ket smuggler iti biyang ti langis produkto petrolyo asukar nga agapupay ijay Hong Kong. Inaganan pa iti senador dagiti maibagbaga nga oil smugglers ti Batangas Batangas, Sariaya, Quezon nga digito ket the Sunny Q, Jackie Chu, Aaron Oy ken Lyndon Tan dinamagmet ni Tulfo iti biyang ti customs no amamuda da Alex Kua, Bogs Biulago, Jung manguda dato Dundon Alahas nga digitoy ket agop operarmet ije Mariveles Bataan. Sumbat iti biyang ti naipatulod iti sumbat ti nainpatulod ti Bureau of Customs nga ni Special Agent to Anthony Encandor nga saan na nga amodi ti so amin nga dinakamat ni Tulfo anagan. Kinunapay ni Tulfo nga atiw dapay digiti aglaklako ti mani ken galunggong iti Pierre
ti Pierre ti customs gaputa mabigbig dito nga na inaganan makapadismaya ko na ti senador nga uray saan niya ammo digiti taga customs ti trabaho da ket ditoy nga sa kamaten ida digiti smugglers. Kapag dito'y plano ni Tulpong, timang paawag, iti panagdingeg, when hearing, may iti issue ti oil smuggling, ngem, kidawin na dito'y iti Senate Blue Ribbon Committee nga maadal nga nasaya at tinasao nga kalikagon. Ayun, so, agricultural products, asukar, oil, gagayim kayong kamsat, medlat ako mata-oilin na tapno at damang palakati oil langim at ayan na pagdaksan mapukawan ti gobyerno gagayim kayong kamsat ken unfair kadigitay agnig negosyo iti langis nga digitoy ket seryoso nga mangtungtungpal apo kadigitay alagaden da religious nga agbaybayad apo kadigitay karbinganda wenno kasapulan nga ipaayda iti gobyerno. Okay. Awanin na po tinabati pa yung oras tayo di dating aldaw para di programa tayo Damdamag ni Berto. Dating arutin na po tipagayam nyo, Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Biyernes. Agyaman kam ti kay panagdingeg ken panagbuya di programa Damdamag ni Berto. Damdamag ni Berto. Programa pakidarunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag wenno pas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas la unay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Pinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi.
Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. Papagayam, kablawan ta kayo, iti nagasat nga malim, ti biyernes tayo amin na sapada. May kadwapulon nga aldaw, iti bulan, ti Enero 2023. Maribo di ENR Online, may danon ka na kayo, ti sabali payaparang ti programa tayo, ti napalabas. Ni Robert De La Cruz, kadwa tayo ti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Dati nga malim, hintay ituloy nga ibasa dati surat ni Florendo. E mesangwanan, nga ituloy tayo nga ibasa ti surat ni Florendo, agyaman tayo kariti sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. No kahit yung apo ti agpakonsulta rin ni doktor, no dari-klik na inyo ti Baguio, mapan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, masindadaan ni Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment, iti barangay number 50 Butong ti Siyudad Tilawag, babaen kani Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company, iti 48A Kabungaan North Lawag City. Amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo. Mabalin nga iserbi ka na kayo. Ti TMT Construction Company, iti naing kalintigan, ken nababa presyo. Babayin ka ni Honorable Telwin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ni Ma'am Esmer Galisinao, iti pagilyan nga Espanya. Bueno, Barcelona, pagilyan nga Espanya. Thank you very much, Pugad Lawin, Carvas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, at dana po kariti nalaling nga aircon technician, tapno ornusenda, ti problema ti aircon tilugan nyo. Babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Ken thank you very much ken ni Ma'am Elis Tamayo, iti barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga no bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti taraken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatanen kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ket para kariti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan nalugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Weno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Basa de surat ni Pagayam tayo Florento. Di nga pa naglalanglang mi anangan. Irikaya na yat tikapsat ko nga ni Melba Manong Robert. Saanin nga nagbayag, nagsublin iti sabali nga nasyon wenno iti balasyo taaw. Ti kaya na yat tikapsat ko nga ni Melba. Manipod met din nakipagnaeden ni Melba iti kabsat ti kaya na yat nga isungarot ti amo na iti pagpapanganan niya pagtrabahuan na. Nubay kasta manong saanin niya kas servidura ti kabsat ko. No diket kasla may bilangin nga amo. Ngamin ti gayam akin puunan iti nasaong nga negosyo. Ket ti agbalinto nga asawa ti kabsat ko ani Melba. Dito'y kabsat nga nagbalin nga naungaran ti kasla mang laylay-layan na panagbiag ni. Wen Manong Robert sana pa nang ipangas. Oray digiti agserbi ka na kami. Ket kasla bastanten ka digiti agundaway. Gapupay laeng iti ipapaay ti kabsat ko. Papay di kabsat ko nagbalit niya stricto detoy. Tunggal umay ti balay ket makita na nga basitin di kiti agserbi. Adda ri kiti balikas ngay papaay na kada kami aglalo sigurong kanya. Agin inot tayo kumamet. Manong Florendo. Ngamin nakababain iti agbalinto nga asawa. Kenore ti kabsat na nga tultulunga kiti panakay pataray ti negosyo na. No pay saan ako na may sa servidura, pasarayad da ako ni ti kaha.
Saan latta nga na yung kalintigan niya, agapo ka na kuwada, tiyag serbi ka na kayo. Ngem no pa'y kasta, gaputa. Bigbigbigen da kayo nga kas naganak. Ket kapsat ko. Patpatuloy no yan da. Ngem saan ka di nga isuti, pakaperdyan, ti record, no dayaw ko ka na kuwada. Data ti kan kanayo na balikas, ti ading ko nga ni Melba. Wen mano, ken na minsan pa'y nga naibagana, kaputam muna din niya daan na kiti kaayanayat nga ni Delia. Manong Florendo, no kas pagarigan, agasawa kan tumeten, pangasim ka di ata, saan tumeten nga siyak ti pagkapuan ti agserbi ka na kayo. Masapul nga dalang nanang ken tatang ti ayan ti responsibilidad ko. Mabalin mong tumet siguro ti, mangkita iti pabaglin mapagtrabahuan mo no, pagsapulam tapno, mabiyag mo ti bangon ng mapamilya. Balikas, direkta, nga timamay ti kaunggak, nga uri ak lalim mabaga, Manong Robert. Panunod ko ti balikas, when no bala ag kanyak ti kamsat ko. Adda kinagpaysuna, narigat met nga minin na ano siya, isunan to pala ti pagkapuan ti pagatas ko iti anak ko. Daydi nga balikas, when no bala ag ni Melba kamsat ko Manong Robert. Ket kaya rigak idi, ti limnek, when no mabuteng nga madaan ti responsibilidad. Pagkat din ay Mariosep Jakto pa di maanusan ti tumulong ka natatang kin ninanang uri agsibulay ti may mula kamatis tintugan din aginal daw nga at trabaho Diyos ko kinun ko na be amon ti agas asawa makinubya ang lagtan na at damit dita ni Delia nga mangip-ip iti kasapulan ti bagay so nga awan ti plano ka umasawa pangan mo, rigat tulaing iti mapasarap. Nakita ko mo kasal ti rigat ti amak ken ti ina ka nang biyag ka na kami. Dudwa kami pa yung agkapsa. Iti responsibilidad. No makitak di kiti kapatada kwen no iti inauding em siyak na nakasapa ang nagasawa. Maamamak ngem umis-isem ti kaunggak. Hindi ti maalalayo agalas asawa kay tumet ita. Hindi kay kuma. Iya po aya. Nakadado dita ti mabalin latta nga usaren. Napangkaygit din na ngalat Di yu kakaano nga pakpakanen na nakisalbag kayo. Dagita digiti balbalikas nga pangangangaw ko iti bagi. Ngem talaga nga kimidiki da desisyon nga saan ko pailay nga naser nga saan ko pailay nga serken tibiyag tinestaduan Manong Robert. Tunggal adda maipukit ko, karetit-ited ni ading ko Melba. Igatgatang ko digito'y karigiti may regalo kiti kayan-ayat ko nga ni Delia. Napialamet nga, pagyaman ko iti masansan nga panaglugan ko nga jakagletek, Manong. Ada amin, arwaten, bangbanglo, nunagduma tsokolate, bueno anyala ditan. At damit digiti gundaway nga, dati may na kwartak no makapukita awisek ni Delia ket mapang kami mga nitiruan ngem kaadwan na nga iti balayda
No da dumakapsat gumatang kami katan iti makan ket agsango kami niti banayda. Dayta ket no lilipas tilin na ilo. Ket no maidulin to manen ni Delia ti panganan mi. Lin na ilo manen nga istaltupe. Manong Robert. Naglabas di aldaw nga awan niya talaga ti plinano wenno pa ng plano nga pasantakek nagtiwi bukod ko ang pagbiyaga. Basta nakontento aklatan iti biyag nga iparparabor ti kapsat ko. Nakontento aklatan iti biyag nga siyak ti mangtartaripato wenno kaslamang kitkita kadagiti naganak kanya. Nga uray no idagdagdag ti inak ti amak nga sumapulak met iti pagtrabaho. Nagbali na katuleng. Nga minawan met ti problema. Mga anak mamitlo iti may sangal daw. At dapay lugan ko. Numabanag iti pagtengan ti kaya na yan ko. At dalugan ko kunakta. At lugan ak ni Delia. Ket numaadaan ag iti kundaway ngagpukit. At damit regalong tingkwana. Makaisisem ak tunggalag may saak. Simaya at hindi didaki sa biyag. Agyaman ang ako. At dapay nalapsat at kaya na yan. Iri may sangal daw nga nakita nak ni Nana nga agisem-isem. Iti mismo nga sangot ti sarming kalpasan ti panagtibus ko. Oy, Florindo, adam ang plano magpukawen. Napalpalalo ka pa yan akong imsansil mo. At duma, at daka iti balay. Pagamamuan awangkan. Uri kasano nga, panang birok-birok ni Kengka. Uri la kumamit ti mapamang ipalugnak itinuang. Taraken ti amam ti mauna. Awan. Inanang na. Kagangay ti baro deta. Kagangay ti baro nga nasadot. Yung na maasawaan dun ti tao. Sigurado agumage. Ti tao nga nang rugian nasadot. Aggibos nga nasadot. Inpeteng ni nanang. Ngem-jaklat na diningdingig kit nagisem-isem ang. Anya ko mati paggagitak kitawang met asawa. Di kita nagalaas asawa. Balikas ko manong bayat ti panang ilipas ko iti panang kumyur ko iti buhok ko. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan dapay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor,
JEMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas na mapreventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isya pinaglamiis na mang Robert ketno barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kadagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Agbuybuya ni Ma'am Chita, Guillermo Dannog, Lisa Dannog, ni Ma'am Elis Tamayo, ni Edna, ni Alvin Tolentino Natividad, iti Blessed Farm Flower Shop. Thank you very much. Ni Marjun Inyo, ni Boy Barros, ni Manila, ni Richard Compuesto, ni Dorocha de la Cruz. Idol tuloy tingarot niya ibasa, dito isurat ni Pagayam Tayo Florento. Naglabas pa'y di aldaw, ninanam ko ninamay, Manong Robert. Saan lang nga namay? No di pa'y ket niragsak, ibisidong ti kayanayat ko, kapsat ko. Tiyam mo ko din no puro ragsak, ti may buyat kanya. Ngayon di jak ninamnama, iti may sangal daw, dito'y gayam nga tupakanak, tidak kila parikot when no problema. Irikadda kiti balay da delya tapno, inakmanin na namin, timet na nga ragsak. Sakbay nga na irugi, nagsarita kami ket kastoy, di balikas ni Delia. Among Florendo, makabulan ito nga, sa anak ng sangaili. Anya, nakigtutak, di met ayan datumtumaren. Si kakiti, nakaliwliway ka. Saan pa nga mapaling nga? Agsikog ka. Kinunak, nga kasla makaungit. Ngem imbes nga napakumbaba ti sungbat ni Delia. Saan? No diket kasla umingar met Manong Robert. Api nga di mo kayat ket aramiden ti saan niya rumbeng nga aramiden kanyak. No pakaperjak ti kanayon niya pa nagtumarko iti contraceptives. Masungbatan nakadi. Ayat kadi ti barikriknam kanyak Florendo wenno. Derep. Makaungeten manong ko. Talaga nga desididon sa na makipinget wenno, makiapa kanya. Medyo imbababak ti buses ko gaputa. Kayat kung ay-aywen. Amangan tarumaba ti sitwasyon. Ket mapaay manen ti plano. Amang ikot ken ni Delia. Anong Robert? Anya nga direct ti bagbagam. Aramideg nga rote ati. Mangikot keng kano saan ka nga ayayaten?
Ti lahat na nga mapanpanunot mo. Oh my God, kita mapantanda. Kinunak nga inawit ngem nagtukyad. Saan? Saanin? Makita kit mabuting kansa nga may kanti responsibilidad. Nagkamaliak sa nga nangaklon iti ayat mo. Imununan nga ado di kiti nangumsi kanyak, pakairamanan di kiti naganak kanyak, kaputi agtin dinamaga kinasalud mo. Nga iso di, kasla, pamuunak nga agpanunot nga, awan ti planom nga, mangitakdir kanyak. Itatakas to di sitwasyon ko, siyak ti si direm, idinto nga sikati. Kasla kanayon nga. Tsak, pagkati naman, anya ti parang describir ko kay ti kinapara ti bagim. Naka-ararem ka, Florendo? Gibarik na kitiday di agundaway. Gapu talaga nga nagpatikkan ni Delia, ket dinan kayat pa'y ipaikutan kanya. Makapungtutak ngem, awan tim aramida. Jakmet nga rod kaya tapilitin nga kasla ramesen ni Delia. Tanya laing nga nitiganas kuno kasta ti aramida kiti may sa babae, Manong Robert. Lupay kasta nagsarita kami ni Delia. Ngem talaga nga ti kayat na ket lepasin min ti problema babayan ti panagtipon mi nga kas agasawa. Dito'y manen nga kasla imaweng ti balikas ti kapsat ko ani Melba nga nagkuna. No agasawa kan tumeten manong ket sangton to kadi meten ang responsibilidad pa iti mangpakang kada kayo ket ti bangune mapamilya. Kapsat nagtigirgerak. Sabi ko pangalaki ti pangan ko iti dahil ket ang balinanak ni. Diyos ko ako. Kinun ko na, lupay kasda, panaylat ta ti panangay ayok iti kaya nayat ko nga ni Delia, Manong Roberta. Gapu iti saan ko ngayaan namong nga agtipon kamin kasagasawa gapot ti sitwasyon ni Delia. Simre kiti balayda kiti mbati na kiti sango ti kadakla na ridaw. Kiti di makastrek Manong Robert. Inlibaag na detoy ket urayak lang ang napleng. Napalalo nga pa nagkatukko tapno ti kastaluatan na ti ridaw. Ngem talaga nga saan na kun ngayon kan kanon. Nalpayanam nama, nalpay nga tarigagay, Manong Robert. Nagawid ak nga rod, nga imet ko ngayon subli, tibara tibagi, kapsat ko. Idi makadano na kiti balay may, dito'y nga grup-grupot idin ti amak, nga mapanmangruot para iti kanen ti taraken na ano ang. Nagbagman ta simangpet ka, dati-dati kitaksip ngetin no sumangpet ka. Kinunana, saan na kasimong bat gaputa maditirikrik-nak, idi pan nakapae ko idi kalikagum ko kini Delia. Ken pampanunutek ti sitwasyon na. Hoy, Florendo! Di mo nang ngagetin bagak. Ay, aman tatang. May nagmantulungan ta paklayin to ti tarlong arpit ang karami ta takanin di jinwang gitoy. Sige. Umayak to nagtanda. Umay kun to baklayin. Kino na ka mapilpilitan? Umayak ko namanin tarantado di kan tumanin umay. Sado ta Florendo. Kino na naket baklay nan ti kuribot nga imadayo, Manong Robert.
Agya na kita. Inyuldag ko iti katre, manurure. Ngayon talaga nga pampanunutek ti problema nga indanong kanyak ni Melba. Wenno, Delia, kapsat ko. Manipatay ti arami ni tato. Amangan mo, paypaysun ni ating ko Melba, tinangkat mas pagarikan. Aglalo na maamuandan niya agdadagsin ni Delia nga kaya niya ko. Maburi-pura nakman niya. Ay ayatek ti Delia, ay ayatek kunay. Ngem, talaga nga mabuti nga ka mangbiyag ken ko anak iti agbalin nga anak ni. Anya ti aramidek, anya ti aramidek apo. Adda gini kasta nga sitwasyon idi matugtog ti ridaw ti kwarto nga ayan ko. Ninanang ti adday ti Ruar. Oy Florendo, di kamit mapanpaklayan ti garami ayang ayawid ta pagpakan ni tatang mo dito. Di ka lamasyan iti amam. Lakayen ngem iso na payla ti adaddaan niya. Agtrap-trabaho imbes ko mga sika. Balikas na iti Ruar. Bimbangonak nga kaslak la makapungtot ngem jakmet nga rod maaramid nga pagsauan ti inak. Sige nang, mapanak man laingen. Inanak ko mapilabasit meta. Kinunak. Yina na. Papapanamkit nga min aluko. O sige mapangkan. Tadakad ba ti ama agawit. Uri man lang makair-iro din niya. Mang baklay ti kuribot niya. Mapno iti ruot. Imbes ko mga sika. Sadot ka talaga. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karikiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem
dagitoy kumakit liklikan at adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panagdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, ti ear, nose, throat specialist yo, ti lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, bueno nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy ket saan nyo kuma, may baybayag, bueno itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo, panagsakit man daytoy, bueno panagkapsot ti panagdingig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Iti day di na uday kaysa sarungkar ko ken panagrinikyar mi di kayan ayat ko nga ni Delia. Dito'y kabsat nga napanunutak nga sarungkaran ni Delia. Ay ayate kunay ni Delia. Wait kabsat. Kaputad daman idin ti na urnong ko nga nabatbati kariti paggatgatang ko iti agserbidunek ti balay manipo di kabsat ko animel pa. Di magasa kiti tsokolate. Ti paborito at tsokolate ni Delia nga kaya nayat ko. Tapno, nayo na pangayayo. Barbaring no, maserrik ko manenti ko kayap ni ragragsak. Ano no kayo? Napartak ti panagna kiti agapoa kiti store nga nanggatana. Tinagpagnakon gabursaan mit unayin nga adayo. Ti ayan, ti balayda, Delia.
Irikadda kitiri daw. Inangay ko ti amin. Nga parang papintas wenno parang pagwapo kiti lang nga. Pet ko ti tsokolate. Nagtugtugak manong Ruben. Delia, lukatan man tiri daw. At daag, kinuna. Nakapamimpataksan nga imawag wenno nang ibaga itinagan na nga mawan iti mangilukat. Saan niya kasi ti dati nga pasarayag po iti likod nga aglablaba. Nga diyan sa jeton ti papanan ni. Wenno arig na jak pa'y naibalikas tinagan na nga Delia naglukaten ti ruangan. Wenno saan ket umayen nga mangibaga nga adday ti likod nga aglablaba. Napaot ti pa nagtugtugtug ko, Manong Robert. Ngem talaga nga awan mangilukat iti ridaw. Napanunot ko nga mangan tagpaspasuglot pa'y laing ti ayate ka ni Delia. Intugaw ko iti pan nakabalkonahe ti balayda, tapangururaya iti panagmaumaw ti pungtot na. Makais-isemak, Manong Robert. Ngem talaga nga pikaren naktiriknak, kapo iti iliw ko ken ni Delia. Imawag, ngemawan. Linikaw ko pa yan ti balay, ngem nakarikip pati tiri daw iti likod. Manong Robert. Ngem impetting ko when impapangkulat ta, nga da ni Delia ito unig, kinagpaspasugnod kanya. Uri kitam, diyak agawid. Diyak agawid no di mo umaylukatan tiri daw. Kinong kunat ngagsasawa kag may mesa, nga kasla aklayang ginagbala. Manong Robert. Agingga nga masimruunan sa timaysa nga karubada kaputa. Umigpig samit din ti panangawag ko itinagan ni Delia. Imay ti medyo bumaketen nga karubada. Di ka ni Delia ti masapol mo. Ay, uuwen ko nana, lola. Nyaya ti awag ko kada kayo ta. Siguro mo niya ti kayat mo ngayawag no nana wen nulula kas parte ti panagdayaw. Okay lang ba ro? Nana, hindi ko madelya. Ay ket awan ni Delia anak ko. Dahil di ka arami may dagi na sarita ti ka anak ka na tricycle na. Intulog na iti terminal ti bus nga pa Manila. Mapangkano nagyari di Manila ta agtrabaho kano. Anya? Kasta ka di, nana? Kinunak nga arig kunti, kasla na buyatan ti, nakalamlami is adano, Manong Robert. When kapsa, apay nga inaramid ni Delia kanyak ti kastoy. Apay nga pimanaw nga, di madla nagpakada kanyak. Di ay-ayate ka babae. Sige nga ron nana. Mapanak pa ay. Agyamanak. Managsagay sa tiandang ko na nagsendig ni sakak ngayak sa uko. Hindi ba nagawin ko Manong Robert? Igi-igim ko ti tsokolate, nga pangay-ayong kuma, iti kaya na yan ko nga ni Delia. Nga masinupay nga Delia, ipangidadak iti tsokolate no at damet ti ni Manila. Dituyen nga mariknak ti aggesken panaas. When Manong Robert, napanaas una yan ti barong ko iti day di agundaway. Sa dinupay ita ti mapangupang sa mulan iti babae nga nagsak ko. Ti babae nga impatik ko. Ti babae nga kapapatgan iti biyag ko kapsat ko. Kasla kayat ko iti ti agluwa. Kasla kayat ko ti agikis. Kasla kayat ko nga ipukaw tinagan ni Delia. Tapdon ti kas nasubyanan na. Manong Robert. Pinaspasak tinagna.
paghayap ko. Jack na puputan, nakadano na akon, hindi mismo nga pagtaingan ni. Iniunig ti basit nga silid ko in bisok ti tsokolate. Iti basit alamisaan nga na ipaabay ti katre. Nagtugawa kiti iking ti katre. Tinapot ko di kiti buging ko ket tinapayak di gitoy. Wen kapsan. Dito'y nga mariknak ti iliw ken gagar ko nga wen ket mabalin makita ni Delia. Ngem awanin deta ket saanin na masumbatan wen no tumudno pay. Manong Robert Jack na puputan ti panagarubos digiti luwak. Wen kapsan. Jack na puputan ti panagarubos digiti luwak. Ket nagpakpakawanak. Delia pakawanin nak ko ba? Pakawanin nak Delia ayat ko. Kayat ko hindi ti agsubli di pagtengan da Delia kaditi si marunong aldaw. Tapno, damagik no sa dinno ti ayan na. Desidido akidi nga mapan mangdanon ngem saan kumit nga ammo ti papapanak iti Manila. Manong Robert. Taginagpaysunay ti tawen ko nga 20 kiti nem. Jack pay naadak ti kunada a Manila kaditi nga aldaw. Nupay kasta inturturid ko tinapan. Napan iti pagteengan da Delia. Nadanon ko di kiti naganak keng kuanay ti daydi nga aldaw ti Domingo. Ngem uray isuda ket burbur tsa kano. No apay nga biglalatan niya na panunot na tinapan nang danon iti mismo akasinsin na nga agtrabaho iti maysa a pabrika. Ket sadyay kano nga sumrek iti pagtrabahuan. Ti kaya na yan ko. Insurat da ti address nga amuda nga ayan ni Delia. Ket inted na kanya. Kaputa amuda nga agayan ayat kami. Manong Ruben. Ngem saan da nga ammo nga dati nagrikyaran mi sakbay nga napan ni Delia iti Manila. Kapsa. Addaman kanyak tinakasurat nga address. Tay kunakon Jack metam mo ti papanak. Wed kapsat. Agingga nga agaruk talo alawas nga taiding ni Delia nga adday di Manila. Ini makaawat ti surat nga in-deliver ti kartero ini mismo nga pagtaingan mi. Dinagdagos ko tinapan simreg iti kwarto. Linukatak ti surat ket binasak ti linaon na. Manong Robert. Kastoy ti linaon ti surat wano ababa nga surat ni Delia. Florendo. Pakawanen nak to sana kon nga nagpakadaken ka. Ngem di siguro ti maudi nga panagkita ta. Ada akon dito'y Manila ken nakastrek ako niti trabaho wenno ti faktorya pagtrabahuan ti kasinsin ko. Saan niya pudno nga agdadagsenak? Pinangsintir ko laing ken ka. Ngem talaga nga awanang ka iti kabukbukudan nga takder. Napaniknikak data iti panagkedked mo nga mangitakder kanyak kapu iti panangipudnok nga agdadagsenak. Saan niya siyak ti babae nga kankanayon mo lang nga napagpalpalabsan ti oras. Karbengak met siguro ti mangkita iti sabali wenno sumapul iti sabali nga putpudno amang ipateg kanya. Mariknak nga saan nak nga ay ayaten. Ti laeng bagim wenno bagik ti kalkalikagumam. Agbalbaliw ka kuman. Delia.
Kabsat ko kasla marbati si bubukel abagik iti day di agundaway. When pinetpetak ti surat ket kinuyumus ko babaen iti dakulap ko. Diyos ko, anya detuhin nga naramida. Anya detuhin nga naramida kiti babae nga patpatik kunay. Agbabawi akon, Diyos ko. Agbabawi akon no apay nga nagbalina ka na sanod. No apay nga mabutengak nga maikan iti responsibilidad. Agbabawi ang Diyos ko. Nagpanunutak. Kaya't ko nga baliwanen ti agda mga sitwasyon ko. Isu nga iti may sangal daw na panag iti ayan ti kabsat ko animel ba. Nasdaaw deto no apay nga daak iti ayan na. Mabalik ka din nga kasarita ka ani. Nakaskas daaw mo timay ka dito Sige sige. Oo may kay jita agmerienda ka. Ket bayad ti pa nagmerienda. Ibagam na niya tiranta. When napanak nga rin iti uneg ti pagpapanganan nga pagtrabahuan no pagyanan ti kabsat ko. Saan met ngayon mas asidig di servidura pakiramanan ti kabsat ti kaya na yan ti kabsat ko. Iti na di agundawan. Apay nga ka. Anya ti umay mo ibagamano. Ay. Kaya't kung ti agbalbal. Kaya't kung ti agtrabaho. Biglaman ti pan nakapanunod mo inideta sa nga tanga naladaw Hindi ko mapay kunana kaslaan ang lalaisen. Marunong pangasin. Tulungan na ko anya ti may tulong ko ken ka. No agaplikar ka nga umay agtrabaho dito ay saanen. Kababain ka nagiti kakabagyan ti kaya na yan ko nga. Nakasaganan niya agawit tapno may nakikalaysa. Saan? Bagam kumakin ni Sulumunta. Gumatang kayo ti tricycle tayo so di obra mo. Nagtag maneho ka ng daming lisensya. Kaya't mo ti agpagatang iti tricycle tapno ipasadam. When isulat ti apok nga. Listo nga pagtrabahoan Kaya't ko unay ngem bayam ta ibagak ken ni Solomon. Manamong, ni kad gumatang tayo. Angim, no saan na nga anamungan, dispensary mano. Ang no deta nga edad mo, no kung managtrabaho ka ini, tawang met ti pagkaswam, ket inurnong mo tinasweldom, baka saan lang nga may sa kuman na tricycle ti magatang mo. Baka duwaing nga na ti talupay ket din ya tricycle. Paunay kami din ating. Kaya't ko lang nga rutin ti agbalbaliw. Sermonan nagpailae. Papagayam sa tayo may lepas manen niya ibasa dito surat ni pagayam tayo Florendo. At nangatadalanin di ba nagbalbaliw ken ni Florendo papagayam. Papatyan niya ta dito nga kalikagom na. Padaanan nyo, yawis min tinubigatin kay tumanin panagbuyak at panagdingeg ni programa tayo tinapalabas para itinten panagituloy ngay basa ti surat ni pagayam tayo Florendo. Dito nga rin niya pumakada kami para di programa tayo tinapalabas. Kaya di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo ni technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Biyernes tayo amin sa napada. Agyaman kam din kay panagtingig ken panagbuyan. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek.
ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.